Hello, dam maw Zomi, ZNTV live program panin hong muak ing. Kei ka min Lia Cing Sian Zo Zo Bawi hi. Tuni Phalkha September 16, 2020 nilai ni nitak tangkona kong neih ding thu pen US gam sungah positive case teng guk le tu 60 cing ta. COVID-19 hong piankhiat ma a i omdan le i nuntak zia ngah kik theih nading hun pen 2020 kum kimah hi thei pan kha thei ding hi cih thu WHO scientist makaipu in gen. COVID-19 vaccine update, dollar trillion 1.5 kim a pha mipi panpih nading vaihawmna khat om leuleu. Unemployment benefit dollar 300 vai update tuamtuam le Texas convenience store tha pia ciat ding cih teng kihel ding hi. Tuni a i tangko ding thu khempeuh Zomipihte deihsakna tawh hun le vai tampi piakhia hong kaikhopsak Pu Dai Za Mang, HR Assistant, Job Trainer, Unipress USA, Bowling Green te innkuan tungah lungdamna lianpi ko hi. US gam sungah positive case teng guk le tu 60 cing ta. US gam sungah COVID-19 positive case vekpi kigawm teng guk le tu 60 tak cingto ta a, COVID-19 punatna tawh a kinahvawh misi phazah pen Tuesday zani ciangciang ah 195,275 cing ta cih thu Johns Hopkins University of Medicine tungtawnin kithei thei hi. Hih ciaptehnate pen state 50 le Washington DC sung pan bek tham lo, US territories a kici Guam, US Virgin Islands, American Samoa, Puerto Rico, Northern Mariana Islands cih gam nga pan le repatriated cases a kici gamdang pan US ong hawh laitak natna a ngah kha gamdang mi cihte khempeuh a kigawm ahi hi. Tuesday zani ni khat sung bekah positive case a ngah thak tu 32,111 le a si 782 kiciamteh thak hi. COVID-19 natna hanga leitung bup vekpi kigawm misi pen teng 10 cing dekdek ta a, nungkal sungin 8% bang kibehlap cih thu World Health Organization zumpi pan report pia uh hi. US gam, Brazil gam le India gam cihte ah misi tam pen ci-in kiciamteh a, US gam sung bekbek ah misi phazah pen leitung bup i 20% bang huam hi cih thu zong WHO te report piakna ah kigelh hi. COVID-19 hong piankhiat ma a i omdan le i nuntak dan zia i ngah kik theih nading hun pen 2022 kum kim ah hi thei pan kha thei ding hi cih thu WHO scientist makaipu in gen. COVID-19 natna a om ma a i om ngeina dan, i khuasak ngeina dan a i om kik theih nading pen kum 2022 masiah hi thei lo kha thei ding hi ci-in WHO scientist makaipipa Dr. Soumya Swaminathan in Geneva khuapi pan Tuesday zani in pulak hi. Immunity a kici natna do zawhna, natna thuak zawhna a piangsak kidalna zatui vaccine pen leitung bup mihing khempeuh in a ngah kim theih masiah a tawn pen 2022 kum masiah tu laitaka i zat kidalna le kikepna thukhunte ahi social distancing cihte, maitawm thuahna cihte, huihdikna lampi a thahatsak kibawlna cihte hih zuih tawntung ding ong kul lai phot ding hi ci-in United Nations Foundation te makaihna tawh a kibawl video pan meeting bawlna pan thuthak kante tungah genkhia hi. A lunghimawh huai mahmah dotna khat bang om lai hiam cihleh tu laitak i bawl kidalna zatui vaccine te in bangtan vei ong kembit zo ding cih dotna hi hi cih thu zong gen beh hi. Vaccine khat vei i kisut khit ciang tua thahatna bang hun ciang dong ni bangzah sung kha bangzah sung ong kembit zo ding cih pen kigen thei nai lo hi ci-in Dr. Swaminathan in gen beh lai hi. Bang gen beh lai hiam cihleh tu laitak WHO cidamna lam vaipuak a len thuneite ngimna pen bang ci leng hih natna beisiang sitset thei ding cih kihanciam nai lo zaw a, bangci khaktan ding, how to contain the virus cih lampi zonna lam ki-ultung sak phot hi ci hi. Tua ahih manin ah a ngeina bangah i om kik theih nading hun pen 2022 ci leng kikhial lo penpen ding hi cih thu a gen ahi hi. COVID-19 vaccine update. Kidalna zatui khat peuhpeuh mihing tungah sinna a kineih ma-in cell le ganhing tungah sinna kinei phot a, tua pen preclinical stage kici hi. Natna do zawhna le thuak zawhna nei maw nei lo cih sittelna ahi hi. Zusa ahih kei leh zawng cihte tungah sinnate muibun ahih leh mihing tungah sinna a dawlkhatna kipan uh a, mi tawmcik tungah kisin phot hi. Tua pen clinical trial phase 1 kici hi. Mihing tungah sinna a dawlkhatna cihna hi hi. A dawlkhatna sinna ah muibun ahih leh mihing a zalom hundreds of people tungah sinna kinei leuleu a, clinical trial phase 2 a dawl nihna kici hi. Dawl nihna muibun ahih leh mihing a 10,000 lom tungah sinna kinei to leuleu ahi hi. Tua pen clinical trial phase 3 mihing tungah sinna a dawl thumna kici hi. Tua khit takteh ganhing tungah sinna pen dawl thumna a tun ciang dong muibun ahih leh tua vaccine bawlkhiat nading a kisam sumtha, mihing tha, setha tampi hong kisam toto lai ding ahi hi. Tua khit zawh ciang distribution and market availability a kici mipite khut sungah hong tun theih nading hawmkhiat zia le bangci zuak ding, bangzah tawh zuak ding cih dan tuamtuamte kivaihawm toto lai ding ahih manin ganhing tungah sinna, mihing tungah sinna dawl khatna, mihing tungah sinna dawl nihna, mihing tungah sinna dawl thumna, vaccine production a kici vaccine bawlkhiatna, distribution a kici zatui hawmkhiat dan ding le market availability cihte a banbanin a mansiang theih nadingin a tawm pen kha 12 pan kha 18 kim hun piak kul kha thei ding hi cih thu Dr. Fauci in April kha ni 1 ni-in genkhia hi. Tua hi a, tulaitak leitung in a kisap mahmah vaccine a kingah mengmeng theih nading pen sumtha kisam masa pah nai lo a, hun piak kisam lai ahi hi. COVID-19 natna kidalna zatui pen tuni ciangciang leitung gam tuamtuam pan nam tampi kimukhia khinta cih thu CDC website le WHO website tungtawnin kithei thei hi. Tulaitak vaccine nam 92 pen ganhing tungah sinna a kineih laitak hi pana nam 40 ahih leh mihing tungah sinna trial in human kipan khin hi. Ahi zongin dena i gen dana ganhing tungah sinna pan a dawl thumna ciang dong a banban a a tungto zo vaccine pen nam kua bek om pana tua nam kuate a banbanin i gensuk ding hi. Khatna, Moderna zatui company. Moderna zatui company in tukum kipat January kha pek pan vaccine zonkhiatna kipankhia ta uh a, US kumpi in dollar billion 1 tawh panpih uh hi. Vaccine hong muhkhiat theih khit uh ciangin National Institute of Allergy and Infectious Diseases kumpi zato tawh kipawlkhawm uh a, kisittelna kician takin hong neikhawm uh hi. Ganhing zawng tungah sin masa uh a, tua sinna ah muibun cih mukhia uh ahih manin March kha ciangin mihing tungah sinna a dawl khatna hong kipan pah uh hi. Mihing tungah sinna a dawl thumna pen a beisa July 27 ni-in kipan thei uh a, US gam sung mun 89 pan mi 30,000 tungah sinna a neih laitak uh ahi hi. August kha 11 ni ciangin US kumpi in dollar 1.5 billion tawh panpih leuleu uh a, dawl thumna sinna ah hong gualzawh zenzen le US gam ading zatui mal million 100 koihsak pah ding cih thukimna nei thei uh hi. Nihna, biotech zatui company. Germany gam pan biotech zatui company in New York khuapi pan Pfizer zatui company le Sen gam pan Fosun Pharma zatui company tawh kipawlkhawm uh a, mRNA a kici kidalna zatui vaccine khat bawlkhawm uh hi. May kha sungin vaccine nam nih kisittelna nei uh a, muibun mahmah cih mukhia uh hi. July 27 ni ciangin dawl thumna kipan ta ding cih tangko uh a, Germany gam, Brazil gam, Argentina gam le US gam sung pan mi 30 tungah sinna a neih laitak uh ahi hi. US gam sungah a dawl thumna sinna kineih beh lai dinga mi 43,000 tungah sinna kinei ding cih thu September 12 ni-in Pfizer zatui company le biotech zatui company in tangko leuleu hi. A dawl thumna kipan ta ding cih tangkona a neih uh July kha sung mah in ah US kumpi in dollar 1.9 billion tawh panpih uh a, tukum December kha bei ma in US gam ading zatui mal million 500 koihsak pah ding cih thukimna nei thei uh hi. A dawl thumna sinna ah muibun maw muibun lo cih theihkhiatna result pen mai kha October kha bei kim ciang kithei ta ding cih thu Pfizer company CEO Pu Albert Bourla in September kha kipat lamin tangko hi. Kumpi phalna a ngah zenzen le kum 2021 a bei ma in zatui mal billion 1.3 bawlkhiat zawh nading kivaihawm ding hi cih thu zong Pu Albert in genbeh hi. A thumna, AstraZeneca Oxford vaccine. AstraZeneca zatui company ading US kumpi in May kha sungin dollar 1.2 billion tawh panpih uh hi. Mihing tungah sinna a dawl nihna le dawl thumna pen England gam le India gamah bawl uh a, Brazil gam, South Africa gam le US gam sungah zong a dawl thumna sinna kipan khinta uh hi. A dawl thumna sinna ah gualzawhna a ngah vua le European Union adingin zatui mal 400 koihsak pah ding cih thukimna August kha sungin bawl thei uh hi. Kankhiatna le sinnate muibun ahih leh October kha kim ciang thu poimawh ading kizang ziahziah thei ta ding cih thu AstraZeneca zatui company thuneite in gen uh hi. Kumpi thuneite kiang pan phalna a ngah zenzen vua le tulaitak zatui mal billion 2 bawlkhiat zawh nading a kisam mihing tha le setha nei ung ci hi. Tulaitak India gam pan Serum Institute in a dawl thumna sinna ah zat theih dingin vaccine mal million tampi bawlkhia khinta ci hi. September ni 6 ni-in thusia khat pianga trial sinna ah a kihel mi khat ci na gawp ahih manin leitung gam tomtom ah a neih laitak uh trial sinna tawmvei sung khualbawh kik phot uh hi. Ahi zongin September 12 ni ciang British gam le Brazil gamte sinna kipan kik uh a, US gam sung le adang gamte ah trial sinnate kipan kik nai lo uh hi. Thumna, Wuhan Institute of Biological Products sangpi pan mipil pawlkhat in a muhkhiat uh vaccine pen Sen kumpite neihsa Sinopharm zatui company in muibun maw muibun lo cih sinna nei toto a, July kha ciangin UAE gamah a dawl thumna kipan uh hi. August kha ciangin Peru gam le Morocco gamah kipan leuleu uh hi. Sinopharm zatui company te kidalna zatui vaccine pen frontline health workers a kici COVID-19 natna a kilawh baih phadiakna mun le mualte ah na a sem zato nasemte tungah pia thei ta cih thu UAE gam cidamna lamvai saizum UAE's National Emergency Crisis and Disaster Management Authority in a beisa pizing Monday ni-in tangko uh hi. Tulaitak a kinei a dawl thumna sinna ah mi 30,000 kihel uh a, chronic disease a kici natna gil a nei milip 1000 zong kihel ci hi. Lina, Sen kumpite neihsa ahi Sinopharm zatui company in adang kidalna zatui nam khat mah UAE gamah a dawl thumna sinna nei uh hi. Dena i gen pen Wuhan Institute pan mipilte muhkhiat vaccine hi a, tua pen Beijing Institute pan mipilte muhkhiat vaccine ahi hi. Wuhan Institute le Beijing Institute tegel in a muhkhiat uh vaccine pen Sen kumpi neihsa ahi Sinopharm zatui company in UAE gamah a dawl thumna sinna nei cih thu ahi hi. Sen kumpi neihsa ahi lo private company khat ahi Sinovac Biotech zatui company in CoronaVac a kici COVID-19 natna kidalna zatui nam khat mukhia uh a, June kha sungin mi 743 tungah dawl khatna le dawl nihna sinna nei thei uh hi. Dawl thumna pen July kha sungin Brazil gamah sinna kipan uh a, August kha ciangin Indonesia ah sinna kipan thei hi. Sinovac Biotech zatui company in a muhkhiat kidalna zatui pen thupoimaw emergency use ah zat theih dingin July kha lai-in Sen kumpi in phalna pia hi. Tulaitakin ah vaccine production bawlkhiat zawh nading a kithawi laitak uh hi a, maikum March kha bei ma-in Indonesia gam ading zatui million 40 pia ding cih kithukimna nei khinta uh hi. Ngana, CanSino Bio, Sen gam pan CanSino Bio zatui company in a muhkhiat uh vaccine pen AD5 cih min vawh uh a, May kha sungin mihing tungah sinna trial a dawl khatna kipan uh hi. July kha ciangin a dawl nihna kipan thei leuleu uh hi. June 25 ni ciangin Sen galkap kumpi in galkapte zat theih dingin phalna pia hi. Specially needed drug ci uh a, a kisam vilvel a om leh zang thei ding cih phalna hi a, tua phalna pen kum khat sung bek hi phot ding ci hi. August ni 9 ni ciangin Saudi Arabia gam ah sinna a dawl thumna kipan ta ding cih thu Saudi Health Ministry in tangko uh hi. July kha ciangin Pakistan gam ah a dawl thumna sinna kipan leuleu uh hi. Gukna, Russia te Sputnik V vaccine, Russia gam Gamaleya Research Institute pan mipilte muhkhiat Sputnik V vaccine pen zat dingin phalna kipia ta cih thu Russia President Putin in August 11 ni-in tangko hi. Ahi zongin lunghimawhna tampi piangsak hi. Tua tangkona a neih laitakin trial sinna dawl khatna le a dawl nihna pan result kithei nai lo a, tua tangkona a neih khit zawh kal thum a cin ni September ni 4 ni ciangin Gamaleya researcher te in result suaksak thei pan uh ahi hi. Tua result sungah muibun cih mukhia uh hi. A dawl thumna sinna pen August kha bei ciangin kipan thei uh a, mi 40,000 tungah sinna a neih laitak uh ahi hi. Sputnik V vaccine muibun ahi zenzen le Brazil gam le Mexico gamah hawmkhiat ding thukimna nei khinta uh. Gukna, the Bacillus Calmette-Guerin vaccine. Hih vaccine pen TB tuapnatna kibawl nadinga 1900 kum lai pek pan a kibawlkhia khin tham hi a, Australia gam pan naupang zato khat ahi the Murdoch Children's Research Institute mipilte in COVID-19 natna pan kidal nading muibun maw muibun lo cih a dawl thumna sinna a neih laitak uh ahi hi. Dollar 1.5 trillion kim a pha mipi panpih nading vaihawmna khat om leuleu. House sung pan Republican Representative mi 25 le House sung mah pan Democratic Representative mi 25 cihte lang nih kithutuak taka vaihawmna khat Tuesday zani in hong phuangkhia uh a, amau le amau Problem Solvers Caucus cih min kipia uh hi. Buaina khempeuh a beisiangsak mimalte kipawlna cihna hi hi. Bang hang hinan min kivawh uh hiam cih leh nungkal sungin dollar billion 500 kim a pha Republican te thusunna bill khat Senate sungah vote kila uh a, a deih vote 52, a deih lo vote 47 om ahih manin kipsuak thei lo leuleu hi. Bang hiam cih leh a kip paisuak theih nadingin vote tang 60 kisam hi. Senate sungah Democratic Senator 45 om a, Independent Senator nih om in Republican Party Senator mi 53 om hi. Republican Senator 53 lakah khat ahi Kentucky State pan Pu Rand Paul in vote khia lo ahih manin Republican te vote teng tang pen 52 bek om ahi hi. May kha sungin House sungah dollar 3.3 trillion a pha mipi panpih nading vaihawmna stimulus package vote kila a, a tamzaw in thukim ahih manin House pan kipass hi. Ahi zongin Republican te thuneih zawkna Senate pan thalnial uh ahih manin tua The HEALS Act bill pen tawh maban kizom thei nawn lo leuleu hi. July kha bei lam ciangin Republican Party te in Senate sungah dollar trillion 1 kim bek a pha mipi panpih nading vaihawmna stimulus package vote kila a, Democrat Party lam pan thalnial leuleu uh hi. Republican le Democratic Party sung kumpi thuneite kikal ah tutan vei kithukimna om thei nai lo ahih manin bipartisan a kici party lang nih kithutuak a vaihawmna khat ong gel uh hi a, Problem Solvers Caucus buaina khempeuh a beisiangsak mimalte kipawlna cih min a kipia uh ahi hi. Problem Solver Caucus cih vaihawmna bill sungah bangteng kihel hiam cih leh khatna, naungek an WIC pen March kha 2021 kum ciang dong 50% bang khan beh ding. Nihna, July kha 2021 ciang dong food stamp 50% khan beh ding. Thumna, a nih veina dollar 1200 hawmkhia leuleu ding. Naupangte dollar 500 pia ding. Lina, cimawh dong tuakte January kha 2021 kum ciang dong innsap huhna pia ding. Ngana, student loan leiba lohkiknate December 31, 2020 ciang dong khimto lai ding. Gukna, unemployment benefit pen kal khat ciang dollar 450 piak beh dingin kal 8 sung pia ding. Kal 8 khit ciang a kisap lai leh kal khat dollar 600 piak beh ding. Ahi hang ama khasum ngeina sangin unemployment huhna tamzaw lo limlim ding ci hi. Hih bill a kikipsak zenzen le October kha laizang pan January kha 2021 ciang dong kal 13 sung huhna kipia ding hi. Sagihna, PPP loan ading dollar billion 240 seh dingin EIDL loan ading billion 50 seh ding. Giatna, naucing sang child care provider te panpih nadingin billion 15 zek ding. Kuana, K-12 sang ading billion 100 zek ding. 10na, college le university te ading billion 30 zek ding. 11na, November election vote khiatna ah zat ding dollar million 400. 12na, state le local government ading billion dollar 130 zek ding. 13, enhanced liability protection cihte le a dang thulu tuamtuam kihel lai ding. Mipi panpih nading vaihawmna tawh kisai kithukimna a om theih masiah House session kinei suak toto ding hi ci-in House Speaker Pi Nancy Pelosi in CNBC tawh interview na ah Tuesday zani in pulak hi. Ahi zongin White House advisor khat ahi Pu Kushner in bel election khit zawh ciang bek kithukimna om kha thei pan kha inteh, bang hang hiam cih leh politics lam tam kihel lua ci hi. Unemployment benefit dollar 300 vai update tuamtuam. August ni 8 ni a kipan a kikipsak Pu Trump executive order pan a kingah unemployment benefit dollar 300 behlapna pen hawmkhiatna a kipan khin leh Pu Trump executive order pan a kingah unemployment benefit dollar 300 behlapna pen hawmkhiatna a kipan khin leh a sawt lo a a hawmkhiat ding geelna a nei state 25 om ta a, hawmkhiatna a kipanna lo state 24 om lai hi. Hawmkhiatna a kipan khin leh a sawt lo a hawmkhiat ding geelna a nei state 25 te pen Alabama, Arizona, Arkansas, California, Florida, Georgia, Idaho, Illinois, Iowa, Louisiana, Maine, Maryland, Massachusetts, Michigan, Minnesota, Mississippi, Missouri, Montana, Utah, New Hampshire, New Mexico, North Carolina, Rhode Island, Tennessee le Texas State cihte ahi hi. Federal Emergency Management Agency, FEMA zumpi pan dollar 300 piak beh ding phalna a ngah khin state 24te pen Alaska, Colorado, Connecticut, Delaware, Hawaii, Indiana, Kansas, Kentucky, Nebraska, Nevada, New Jersey, New York, North Dakota, Ohio, Oklahoma, Oregon, Pennsylvania, South Carolina, Vermont, Virginia, Washington State, West Virginia, Wisconsin le Wyoming State cihte ahi hi. Texas convenience store tha pia ciat ni. COVID-19 khuahun siat kawmkal ah Zogam Anlang khuami Yangon khuapi a teng Dr. Thang Khawm Cin le Dr. Ning Hau Cin te tapa u pen Dr. Suan Sian Thawn, Dr. Thawnpi, MB, BS, MBA candidate, USA in Yangon khuapi sungah Texas Convenience Company Limited hong hongkhia in, tua company i mengkhia khat ahi Texas Convenience Store sai thupi mahmah khat a beisa September ni 9, 2020 ni-in hong hongkhia zo ta uh ahih manin ZNTV panin lungdampihna lianpi puak hi. Hih sai panin nek le dawn, van tuamtuam le a diakdiakin India bawl bawngnawi vui minthang mahmah Everyday te kimantakin kilei thei ta hi. Sai address pen inn nambat 39, Minland, Sangchang Myone hi-in Yangon khuapi sunga teng Zomi a kuamah peuh in tha i piak ciat ding ZNTV panin i kihanthawn hi. Lungdam, tuni ZNTV pan thutangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV tha hong pia, hong etsak le hong ngaihsak den ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Zomite i omna ciat ah i biak Pasian hong kembit ciat ta hen. Mai kal ah kimu kik ni. Kei ka min Zo Bawi hi.